Jack. Cia. Cia, Jack. Ayo. Hei, capat. Cia. Cia, Jack. Iya, pelan-pelan jo dang. Pelan, pelan, pelan. Iya, boleh. Stop, stop, pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Baku dapa lagi torang di acara Baober. Utu dengan pendamping saya. Pagi. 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 Jangan ngelamun terus, masih pagi-pagi langsung ngelamun. Kita da terpaku pa Utu, Mbak Dana. Da terpaku pa Utu, no. Bukan main, kita lengana semua paku. Soalnya tapi maksudnya ada terpesona. Oh. Ada apa kote kang orang mo bilang? Kagum. Kagum, iyo. Iyo. Ah, bagitu. Bukan mo paku pa Utu. Iyo. Yang penting ngana yang punya anak totofore dang maksud. Nyanda, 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 komang, kalau itu nyanda. Kita cuma jaga bahar pa Utu dang, eh. Kita torang dua semua bacarita panjang lebar. Itu le. Utu bakase salam, salam dulu, kasi jang kalamaring le kembali. Kalamaring le so talewat tong dua. Oma Mince bilang, "Kamain, oh, torang reken ngoni nyanda se salam, no. So tua-tua," kata dorang, pehiburan kata itu dorang. Iyo. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo kang. Iyo, yang ada badengar radio, mau dari radio kacili maupun radio besar, Dora. Iyo to, yang da badengar di rumah, rumah tangga maupun nyanda da tangga. Di rumah saki, dorang jaga badengar di torang pe RRI digital, kang. Deng di radio-radio le dong ja bawa di rumah saki. Banya ja badengar di sana. Semoga cepat bae, jang lupa minum obat, kang. Makang le. Makang banya, smokol ka sana, abis itu smokol dokter bilang tiga kali sehari. Jangan torang biking ampa kali. Eh, kalau Utu mo lapar, kalau Utu lapar, Utu, eh. Kadang-kadang bagitu kok, Dora, coba ya, ada tu hari Utu bilang, "Bukan main kiapa di bawah bantal pe banya obat." Dia kutu ja sambunyi. Dia nya ja minum. Dia nya ja minum. Eh, jang bagitu, eh. Jangan semua Sinterklas, wartepit mo isi di karong. Iyo, ni tara badengar Baober ko so rasa-rasa sehat. Iyo. Kong tu obat da susuru kote di bantal. Iyo, biasa dorang bilang tu hati yang gembira adalah obat. Nah, pas apa le Utu torang mo kase salam dulu ini sebelum torang bacarita banya ini? Selamat pagi yang ada babadengar di rumah-rumah kopi, di rumah makang, iya to. Di kobong-kobong le, kobong-kobong, di parao-parao, di kapal-kapal, Dora. Di oto-oto, mo pi kantor, hati-hati. Iyo, oto kacili maupun oto basar. Oto yang masih kredit maupun oto yang so lunas. Oto tahu. Hati-hati di jalang. Iyo to? Iyo. Di mikro-mikro, ya, dang. Mikro-mikro. Semoga lebih banyak penumpang. Iyo. Ada Utu da bilang dang tu lansia, lansia torang pe oma deng opa. Iyo, yang pagi-pagi so dudu-dudu manis. Kurang mo tunggu-tunggu tempo apa ni mo dengar ni Utu pe band. Jam 7. Iyo, kan, jam 7. Tiap jam 7 dorang so semua bilang, "Ah, sudah, semua ada Utu deng Dora lagi ini." Iya to? Torang pe bapak-bapak TNI Polri. Iyo, torang pe om-om, tanta-tanta, nyong-nyong deng nona-nona, sampe anak-anak. Sampe anak-anak. Ada Utu ja badengar sampe anak-anak. Badengar le kasiang di pasar, Sarce. Iya, ya, to, banya-banya yang badengar di pasar, dong ja pake toa. Iyo. Apalagi di pasar Tondano, di pasar Lapang, di pasar mana le itu? Bersehati sana. Bersehati. Ada di pasar Kilu sana, di Perum. Di pasar Pal 2, selamat pagi. Pokoknya samua pasar-pasar, kang, yang sa penjual, semangat pagi ini hari. Jang sampe patah semangat. Iyo to? Dorang yang ja bilang, sama deng, apa, dorang bilang cuaca dang. Pengaruh cuaca. Pengaruh cuaca. Lengkali ko orang pe bahasa ko itu. Iyo, cuaca dong dorang bilang. Yang biar jo, biar jo, lengkali dorang ikut, misalnya dong ja posting makanan, kang, Utu. Ah, biar jo, pengaruh cuaca. Mar itu hati jangan baku iko deng tu semangat, jangan baku iko dengan pengaruh cuaca. Kalau dia katu mendung le, itu hati le mendung. Kadang-kadang pagi-pagi bini banya ombong, jangan na itu dengan apa cuaca le baombong, iyo to. Kalau di kobong kwa, Utu, itu ombong deng asap lengkali so nya dapa kase beda. Sama. Iyo, hampir sama to. Iyo. Kurang depe beda, kurang mo se bobou. Oh, ada babakar rumpu de ini. Ini kalau di kobong. Iyo. Mar kalau di sini kita masih dapa de orang tua-tua dulu bilang poka-poka. Iyo. Masih poka-poka dang tu ombong masih dapa lia. Uh, sadap sekali itu tu kalau mo. Ngana pe bilang poka-poka, Om Bambang yang ada di Talaud paling so lebe bingo dia. Dia ja batanya pa Utu, "Tu apa tu ngana ja bilang popoji?" Dia kok suka, Dia asal mana, so? Dia kok dari Jawa Barat, kasiang, kong tapinda, dia kejaksaan di sana, kong dia rajin sekali da ba apa? Badengar. Dia ja ba, Utu kan batamang deng dia, dia ja tanya, no, apalagi ngana so bilang poka-poka, so lebe bingo dia. Nanti jo Utu jelaskan. Iya, nanti jo mo jelaskan. Banyak katu tu orang-orang ja bilang, suka sekali ja badengar Baober lantaran torang ja banya bahasa, ja bawa tu kebudayaan, bahasa-bahasa yang tua-tua punya. Ada lengkali tu torang pe bahasa-bahasa tempo-tempo dulu dang. Iyo. To, kong so nyanda, so jarang sekali dang mo dapa dengar sekarang ini, Utu. Sama deng sekarang to. To, Utu bilang tadi, totofore. Dulu orang tua-tua dulu bilang bagerger. Bagerger. Padahal itu budaya, itu dorang bilang jangan sekali-sekali katu torang melupakan itu sejarah, itu torang pe kebudayaan, jang sampe itu kurang cirita. Iyo to? Iyo no, apalagi kan Utu sekarang itu perkembangan zaman, sosial media, gadget itu berpengaruh media sosial. Apa so torang nyanda mo cari, mo dapa sekarang? Iyo. To, samua so ada di pa torang pe jari, asal katu torang ada data. Nah, samua kalau mo search lagi, mo cari, mo browsing, mo buka-buka internet, torang mo lia apa so ini bahasa Manado, tadi, poka-poka. Poka-poka dari mana so itu tu? Kita Poka-poka itu, Dorce, sedangkan aku tidak bilang, ngana nentau. Ya, kita tahu itu depe arti poka-poka, kita tahu. Cuman katu depe bahasa itu misalnya katu torang kan dari Portugis atau dari penjajahan Portugis atau Belanda itu kan ada rupa forok. Iya, forok. Orang Belanda punya. Orang Belanda, orang itu no, tapi maksud bagitu. Leper. Iya, tu. Sapa da tahu ke sana itu dari umpamanya ada dari Cina, bahasa Cina. Atau Portugis. Poka-poka itu dari sore mo maso malam. Malam. Atau nyanda dari dia mo subuh-subuh, apa, dia malam, dia mo maso pagi. Pagi. Betul sekali itu. Poka-poka. Kita le dapa inga nintau apa so kong dapa tacumu tu poka-poka itu tu. Nah, itulah, itu. Nintar pengaruh poka-poka. Ini kok terlalu banyak-banyak cerita orang. Utu, ngana, apa, Utu, Om Utu musti minum dulu, Utu. Sapa tau Utu jadi segar sekali to. Minum jo dulu. Mar katu pendengar kang, pemirsa, torang mo bacarita ini hari, torang pe topik tentang bekeng rumah, mar musti jaga itu lingkungan. Jaga itu lingkungan. Jangan sampe torang bilang, lingkungan torang mo kase rusak. Iya to, lantaran biasa ja tu kalau so ada rumah kwa, ya, aduh. Kiapa le? Ja turung, Utu banyak gerakan tambahan turung-turung sadiki. Ini pagi. Sama do dia mo basumba ini. Ya, mar dingin, dingin sekali, kang. Iyo, rupa dingin. Kita dapa rasa ta masih di kobong ada dudu di sini. Torang pe apa, beking rumah mar jaga itu lingkungan. Iyo, katu. Kalau Utu bagimana itu dia? Ini kan tu biasanya kan ada tu orang bilang, kalau kau beking rumah, ngana musti ada halaman kacili, kintal. Kintal. Jadi itu sampah jangan ngana cuma mo tunggu-tunggu oto-oto sampah mo datang. Iyo, memang kan tu ada tu bagitu. Ada sekarang kan sama deng Dora bilang tadi, So praktis. Serba praktis. Serba praktis. Kalau dulu-dulu, Dor, ada, musti ada lobang, supaya tu sampah itu buang di situ. Ada bois-bois dang tu, ja bekeng-bekeng got atau parigi dang itu dia tu. Iya, iya. Gorong-gorong kwa dorang jaga bilang. Gorong-gorong ja bilang itu. Dorang jaga taru itu bois, dorang jaga kase tutu dengan seng, supaya nyanda mo kana akang ujang. Jadi kalau itu kayak dia sisa-sisa makanan, kan dia mo jadi pupuk kalau dia ta itu di tanah. Katu kalau tu plastik-plastik, tu sampah-sampah kering itu dorang jaga bakar. Iyo. Nah, sekarang kan torang Utu so banyak sekali pembangunan-pembangunan perumahan-perumahan. Perumahan. Apalagi katu yang di daerah-daerah Minahasa, Minahasa Utara. Minahasa Utara. Aduh, banyak sekali. Apalagi kan sama pembangunan memang so arah-arah ke sana. Iyo, so apa dang? Tapi torang juga musti jaga. Jangan cuma sama deng torang pe topik hari ini dang. Beking-beking rumah, mar itu lingkungan katu musti jaga. Iyo. Jaga itu kebersihan. Jaga itu supaya torang musti taru kira ketika torang tu, apalagi yang pengembang-pengembang, developer-developer dang to. Misalnya dorang ada tanah 5 hektar, kong itu dorang bako pertama belum bikin perumahan itu dorang tanang kalapa dulu samua itu. Nah, ketika katu sekarang so permintaan banyak, so memang banyak yang cari rumah, akhirnya dorang lia, oh, ini usaha ini bagus. Dorang bikin dong pe kintal itu, dorang bikin bangun perumahan, kerja sama deng apa, depe bahasa-bahasa sekarang kok developer, kok dorang bilang. Nah, developer. Itu kan dulu kobong, kong dorang bekeng. Nah, itu katu otomatis itu pohong-pohong yang ada di situ kan dorang potong samua. Dong ke sama, bagunung sadiki dong kase rata. Iyo. Supaya katu dorang depe pembangunan, mungkin depe pembangunan perumahan lebe indah, lebe asri dang dorang ja bilang. Cuman katu Utu, nyanda apa-apa. Otomatis katu memang musti potong no tu pohong, baru mo badiri, mo jadi tu rumah. Ngoni mo badiri rumah di atas pohong. Ya ndak mungkin to. Cuma katu sama deng torang bilang, selalu itu lingkungan torang musti jaga. Torang potong pohong, torang musti ada, dorang bilang, ada ganti. Ganti kamari. Terus sedang sama deng manusia, regenerasi. Iyo. Misalnya katu ada di perumahan, kang. Iya, iya. Kong dorang ada, lengkali ada jaga, boleh bekeng pagar, boleh nyanda. Mar setidaknya biar cuma tu pohong-pohong buah-buah jo, biar rambutan yang cangkok, to. Durian. For kase, yang penting ada yang for mo batahang-batahang akang aer dah. Dorang ja bilang, mo itu. Dorang ja bilang apa kote itu, aduh, apa-apa itu, Utu, apa kote, kita karena so talalu lama di kobong, lengkali kita so lupa. Jadi orang kobong. Resapan. Oh, resapan. Ngana musti ada tu resapan aer. Oh, itu dah kote. Resapan bikin pe lama untuk da pikir. Kita le nintara so banya di kobong, kita so lupa. Jadi katu nyanda mo lupa dang torang. Biar torang so bangun itu perumahan-perumahan, pemukiman-pemukiman yang so semakin padat ini, Utu, to, torang tetap musti perhatikan. Apalagi misalnya ada torang mo biking rumah di rumah batinggi-tinggi dang bagitu. Nah, torang musti biking tanggul, torang musti lia, torang mo babiking rumah ini ada depe resikonya nda, depe di kemudian hari. Musti lia no, depe aer mo jalang kamari kalu ujang, walaupun torang ini sementara babangun di musim panas, mar lia-lia jo. Musti jo, oh, so nyanda mo apa dong bilang, taru kira akang ka sana tu aer, kalu di aer ujang keras. Supaya ada tu jalang aer. Oh, ngana mo se ciri beking seng sampe begini. Jangan mo beking rumah, so depe seng tak lewat sampe orang pe tanah. Kita baru mo bilang, mo beking itu depe ciri aer pa orang pe rumah. Oh, itu mo jadi hal banya itu. Banyak bagitu sekarang, banyak memang tu bagitu. Kurang ja suruh, so talewat sto ngana pe, serta dang ujang kamana. Oh, maaf ne, sorry banya. Sorry banya. Cuma abis di sorry, mar nyanda mo usahakan katu. Ah, itu yang torang musti jaga. Musti jaga, jangan sampe katu tu orang apa, ngana pe aer ngana mo se ciri pa ngana pe tanah, ngana suka mo se ciri pa orang pe tanah. Mar ada laeng bagini. Di apa kote, di perumahan-perumahan ini, karena mungkin nyanda ada depe Jangan cuma perumahan, sedang rumah-rumah di kampung-kampung, di kota-kota le ada bagitu. Ini kan tu kalu di kampung-kampung kan, Utu, masih dapa lia asri to. Kalu di masih dapa lia depe asli dang, ada pohong-pohong, pasti otomatis depe kintal-kintal itu masih loas, masih banya. Tapi mar kalu katu di perumahan kan, no, kalu dia 10 kali 12, no, cuma itu ngana pe kintal. Mar tetap katu di perumahan juga, untuk ja lia dorang ada dia biar cuma pohong mangga, pohong mangga satu dua pohong. Iya, rupa pa kita, kita ada tanang, rambutan ada, gora, biar cuma yang cangkok-cangkok dang. Depe, biar cuma pake tampa basombar akang, nyanda mo talalu panas. Kong bangun sore-sore, bangun kata sore-sore, bangun kamari pagi, ngana ada lia dang ada ijo-ijo. Iyo, kagak, aduh, so berbuah kote kang, kita pe alfokat, kang. Aduh, so babuah kita pe jambu atau apa. So itu. Mar katu memang untuk kita ini pengalaman. Ini pengalaman, kita pe pengalaman. Da so lama tada tinggal di apa, di salah satu perumahan. Perumahan. Nah, dulu belum ada got. Cuma kita ada bekeng got sandiri, to, ini bekeng got sandiri. Nah, kong itu aer katu, yang laeng nyanda ada got, otomatis dia di jalang. Di jalang. Kong ada satu kali, ta pe birman, ta pe birman, Dia rupanya ndak suka dang tu aer mo ba itu sampe. Mo pasang apa, Pak? Kong depe lase tu dia beking sama deng polisi tidor dang. Dia tambung itu, dia pele itu, Dia bikin rupa bedeng dang, rupa bedeng. Iya, rupa bedeng bagitu. Kong itu aer tatampung di situ, nyanda bajalang. Kong di muka rumah pa kita. Di muka, jadi hal lagi, Ya, no, tu mo jadi hal tu bagitu, no. So musti katu, so itu torang ja kase ingat-ingatkan. Ngoni mo beking rumah, ngoni musti jaga itu lingkungan. Iyo. Baku-baku bae ka sana deng birman, iyo to. Mar ngana bilang tadi, ngana ada apa, rambutan. Ada tanang rambutan, so babuah. Ada. Hati-hati. Kiapa? Jangan birman ada pohong langsa di sebelah, kong ngana pe rambutan itu so babuah, dia tasandar di langsa. Sebelah. Langsa nyanda babuah. Kong sudah, sama deng Utu tu hari, kejadian bagitu di kampung. Mar bukan di kampung sekarang, kampung dulu dang. Kampung dulu. Birman ada, birman da langsa, Utu da rambutan, Utu pe rambutan pe buah banyak skali. Tasandar pa birman pe langsa. Iyo. Jadi birman pura-pura nae langsa, mar ini langsa nyanda apa, nyanda apa. Kong nyanda babuah to dia. Nyanda babuah, Utu bilang, "Eh, hati-hati ngana. Banae langsa mar, kurang kage ngana so mo ambe ta pe rambutan." "Oh, nyanda, kita kok da nae langsa." Kurang kage 5 menit kamari, Utu dengar kamari, buk. Kiapa dia? Ciri dia. Ciri, kong dia pe kaluar kamari dari mulu, apa, rambutan. Rambutan pe bisi. Kong Utu bilang, "Itu kwa. Bilang kata nae langsa, mar bilang mulu rambutan." Dari kalo langsa pe biji mo talampau itu tu mo tagigi. Utu deng so nyanda apa, nae darah tinggi, mo nae kapseti, mo marah, mo marah. Mar semua ada tatawa, Utu bilang, "So itu kwa, kalo mo suka rambutan, baminta." Heeh. Jangan ngana kurang da bawa marah, tre pa Utu, Utu cuma ada bilang sana, "Eh, hati-hati ne, nae langsa kage so ambe rambutan." Oh, tau-tau kok kita na nae ta pe langsa ini. So bamarah yo, akhirnya nyanda 5 menit, buk. Mungkin Utu, dia sementara nae di pohong langsa itu. Kong dia da pete-pete Utu pe rambutan, kong dia makan di atas pohong. Supaya nyanda dapa tau. Mar mintaran so lia, Utu kaluar kage dari rumah, dia so kage to, jatung dia. Bilang jo kwa, iyo to, jangan sama deng tu mo bacerita, apalagi so mo dekat Natal bagini. Aduh, tu nanas jadi masalah le komari. Sama deng tu hari to. So, tu anak dua baku tulung deng depe mama kata. Kong da mo beking kote kukis. Kong kehabisan selei. Eh, pi cari kemari nanas ngoni dua. Kong tu anak pi cari di mana? Dong pi cari di kobong. Tau, aduh, pa om sapa sto pe nanas itu so banya. Dong nintau om ini ada di sabua. Iya, da jaga-jaga nanas. Iyo, kong dong ba ambe. Iyo to. Kong dong, "Hei, hei, hei. Bapa ngoni dua, pancuri nanas kang." "Ya apa jo, da bacari tikus." Dong dua bilang, "Da bacari tikus." Dong bilang, "Da bacari tikus." "Kong tu tikus kang mo beking apa?" "Mo beking selei, no." Omnya nda mo marah, pasti om lagi, "Ih, om so bingung bapikir le, om. Masa le baru ini le tikus biasa beking santang kring, to? Ini kiapa dia mo beking selei, eh?" Iyo. Paling om bilang, "Tunggu dang, tapi cari goraka dari rica." Aduh, itu kata torang bacerita ini. Ini sadiki torang singgung-singgung bagitu supaya torang beking rumah kong apa, ada hubungan baik deng keluarga, deng lingkungan, deng birman, supaya katu torang juga kalau ada apa-apa boleh saling baku tolong to. Deng katu kalau misalnya torang ada batanam pohong bagitu, kalau dia rupa so tinggi, so baganggu pa birman, torang pangkas jo kamari. Biar cuma depe ujung-ujung cabang, supaya katu so nyanda baganggu. Jangan sabantar kalau ujang kamari to, dia ujang kong tu aer so pi pakaru pa birman pe rumah. Kong, duh, napa so tabasa-basa dari tu sabla pe pohong kwa, bagimana so akhirnya serta tu birman potong marah. Padahal dia sandiri nyanda mo tarukira. Iyo, sama deng katu ini no, tu hari Om Yopi. Utu pe tamang deh, dia apa, ada rumah di perumahan. Dia bilang, "Doh, rupa so lewat ini birman pe apa tu, co ngana bacerita akang sana di Baober, napa ini?" Ah, pas-pas no ini torang deh. Apa, dia bilang, "Aduh, so bilang akang mar dia nyanda potong-potong depe seng." Depe seng, depe pohong, depe seng. Depe seng so talewat. Oh, ada talebe. Kalau ujang kata so batampias sana pa Yopi kata pe kamar atau pe apa kata itu? Dinding, dinding. Dinding. Oh, ya itu le komang salah satu. Iyo. Jadi katu torang kalau mo babeking rumah, kalau so ada orang pe rumah lebe dulu katu di situ, torang yang musti menyesuaikan supaya nyanda mo jadi hal, kang, Utu. Apalagi untuk yang pengembang-pengembang perumahan ini, developer-developer, kalau memang mo bangun rumah, dia katu memang so musti set dang. Iyo. Kalau so musti lia, no, so musti lia depe tata, apa kang dorang mo bilang, Utu, kalau depe bahasa hari-hari? Dia mo tata depe lingkungan itu, no, supaya dang umpamanya dia boleh mo ator kote depe rumah, dorang pe rumah-rumah itu dang mo tertata dengan bagus, mo taator supaya dapa lia bagus, nyanda mo baku jadi hal. Iyo. Kong musti katu ada aturan yang musti itu yang pemilik rumah musti iko. Misalnya ngana tanang akang pohong cuman, biar cuman satu Itu no tu, Utu pe maksud. Sekarang di perumahan-perumahan dorang juga so ja lia dang depe lingkungan hidup. Iyo tu kalau Mar, biasa dorang bilang ada halaman ta, ada kintal talebe. Iyo. Halaman itu kintal. Kintal, kintal. Ada kintal talebe. Oh, ini dorang kalau umpamanya tu hari ta Utu da babatanya mo suka dang mo lia perumahan, dong bilang, "Oh, ini boleh no, ada talebe, boleh tanang akang ini, boleh biking dari jadi dapur hidup." Jadi torang musti jaga katu di torang pe lingkungan. For torang sandiri kok, bukan for sapa to. Jangan kombaling serta apa lantaran nyanda ada biking akang kemari resapan aer, dorang bilang, saya ujang kemari keras, so nintau tu sedang aer so bingung, nintau mo pi mana. Iyo to. Akhirnya dia so kasana, kamari, kamari, kasana, ya terjadilah banjir. Banjir. Kong abis itu serta so banjir, apa le kong mangalo le pa pamarenta. For sapa, sapa le mo mangalo pa sapa le? Pemerintah le dorang cari. Padahal katu memang rupa torang pe om ada bilang, kalau mo beking rumah apalagi itu yang di baba gunung, baba gunung bagitu. Iya. Itu musti taru kira bae-bae, Utu. Dari rawan kalau dia ujang deng depe curah tinggi, tu ujang itu dia, kong dia longsor. Longsor. Itu le bahaya, itu rumah itu. Dia boleh mo ta iko ta ka bawa kalau memang depe tanah so labil kong nyanda kuat. Iya, dorang bilang so tanah dang so lombo. So lombo. Jadi kalau dia kena kamari, dia baru abis panas keras, kong dia datang ujang keras, itu torang musti bahati-hati. Iya, torang musti lia juga, walaupun dorang bilang, betul dorang ada bilang, no, torang musti lia kadang-kadang kan torang kikis, ini lantaran gunung, torang mo biking rumah, torang kikis dulu gunung, torang nyanda lia bahwa ini ujang, kalau dia ujang kemari, itu tanah kan otomatis mo ta ka bawa to. Iyo, ini kan tu torang dang, Utu deng Dora cuma ingat-ingatkan, torang samua kan harus juga waspada deng bagitu. Iyo to. Jaga itu lingkungan, supaya lingkungan itu tetap asri. Dong bilang tanang pohong, atau juga torang tanang rumpu supaya dapa lia gaga dang. Dapa lia gaga. Mo bangun kamari, doh, sadap ya dapa lia tu ijo-ijo to. Jang bangun kamari dapa lia tu rumpu. Aduh. Doh, sapa pe rumpu sana so tahambor-hambor, eh. So berapa minggu ni so musim panas, napa tu rumpu do so kurang so jadi coklat, iyo to. Iyo. Bangun kamari le kong saki gigi. Iyo to. Kong Utu lihat tu pemandangan nyanda sadap, Utu. Bukan Utu mo lia tu rambutan da babua, Utu lihat tu, duh, sapa pe samba le ini, sapa pe rumpu le ini so tahambor-hambor. Kong saki gigi dulu, kong rupa Utu bangun kemari asam urat nae. Aduh, sama deng tu hari bacerita asam urat ini. Aduh, Utu so dapa di kaki to. Kong Utu pe kacili ini memang kan tu masih dang, dia los to belum tahu atau apa. Dia bilang, "Papa, kiapa, Papa?" "Saki skali tu kaki." Lantaran bo setre. Kong dia bilang, "Di mana?" Utu bilang, "Di ujung jari ini." Kong dia bage. Depe maksud katu bagus. To, iya to, Utu pe iko anak takage badiri. Mo mara anak sandiri. Aduh. Iya, mo mara depe maksud bae supaya katu Om Utu, oh, ilang tu saki. Dia mo uru katu ilang tu saki. Dia pe dalam hati so bilang, "Nih papa ini pe bangun, cuma da tidor ulang." Dia bage di tampa asam urat, dia tahu apa, Dora. Ya terpaksa jo badiri. Mo dari bagitu dia langsung bae, langsung badiri. Utu bilang, "Mo manangis, so tua. Mo mara akang anak sandiri." Iya to. Mar jangan ditiru, ini perbuatan yang tidak baik. Pengawasan orang tua. Ini kok gara-gara asam urat kok bangun pagi-pagi. Mar di luar katu baku sedu. Memang betul. Selalu torang ingat-ingatkan. Kalau torang mo badiri rumah atau mo beking rumah, biasa kok dorang jalan, "Mo ada beking apa itu? Kiapa tu pohong-pohong situ tara so potong?" Mo badiri akang rumah. Nah, torang musti lia no, dia pe apa, penataan. Penataan. Nah, itu ta pe maksud tu tata atau depe penataan kote itu. Deng katu kalau misalnya, kalau mas di mana, eh? Ada di, kalau ndak salah Minahasa Utara itu, Minahasa Utara itu dorang kalau kaweng ini itu, kalau kaweng, dorang musti ada apa Dorang pe budaya dulu, kang. Budaya, dorang pe antar budaya. Harta. Bukang, dia kalau Utu pe anak mo kaweng, musti ada pohong do yang dorang Oh, iyo, tanam. Betul. Sebelum kaweng, pemerintah so bilang, "Ngana musti tanang 10 pohong." Iyo. Iyo, nah, jadi kalau betul, betul, Dora, betul. Itu Utu supaya suka katu ingat. Misalnya, oh, mau Kayak ada tanam di mana? Penghijauan. Ya, kayak penghijauan, rupa dorang so tentukan. Oh, di sini kalau ngoni mo batanam pohong, kan dorang so tahu tuh mana tu daerah-daerah yang rawan, di situ yang dorang akan mo tanam tu pohong supaya katu ada Utu bilang tadi ada resapan. Resapan air. Jadi itu ini mo calon pengantin ini musti ada pohong yang musti dorang tanam. Jadi bagitu dorang pi tanam, itu pohong masih ada, berarti dorang pe umur perkawinan sama deng itu pohong, no, kurang mo lia tu pohong, no, Utu. Sama deng tu dulu-dulu dah. Rupa tu torang pe opa-opa tua dulu. Opa ada lahir tanggal, bulan, deng tahun berapa? Lia jo ngana, lia jo sana tu pohong namu-namu. Iyo. Ho, masa le, Pak? Iyo. Opa da kaweng dulu, ada tanam tu pohong itu. Oh, kong sampe sekarang masih ada, berarti opa pe umur so 60, so 60 tahun itu pohong. Mar bukang berarti katu pemerintah Minahasa Utara da iko pa opa. Mar, aduh, ngana pe bilang Minahasa Utara, kalamaring, di luar katu, di luar dang apa torang pe topik. Kalamaring Utu da lewat sana, no? Di mana? Di daerah, di bagian mana? Dari Jalan Soekarno dang kong terus, pe banyak sekali lubang. Oh, dorang bilang komang tu hari, "Terima kasih, tu lubang-lubang dorang so tambung dengan semen." So tacude. So tacude. Utu pikir rica ini kong tacude. Iyo. Utu da lewat kalamaring, Riki, katu ada tu apa tu? Ada tu apa? Ada tu orang-orang di situ, "Hati-hati, pelang-pelang, Pak. Di sana banyak sekali lobang." Iyo, mar memang betul, Utu. Kita komang itu nyanda, bukang mo banta, memang betul itu dia. Apalagi tanintau, kalau di pas depe Sere Point yang di sana dang. Terus le? Terus ka sana le. Utu da kaluar kamari sampe di pintu jalang tol dang. Iyo. Aduh, balu banyak sekali lubang. Oh, ka sana tu dia mo pigi di kantor, mo pa depe kantor bupati. Bupati lewat. Dia kan mo belok kiri, dia di Sere Point situ kita nintau, apa itu dorang so bekeng atau belum, yang sabla mo, dia kok perampatan kang. Ka sukur dia mo ka kiri bagini. Aduh, itu lobang di situ Utu dapa tako. Banyak sekali, hati-hati. Jadi lengkali so macet, bukang karena katu mo batunggu dulu, ini oto mo lewat. Iya. Karena kalau apalagi ujang-ujang bagini, ujang, air dari atas, dari air dari, iyo no, dari atas bagini itu nyanda dapa lia tu lobang. Iyo. Kan bikin bahaya, bikin cilaka. Apalagi malam-malam di situ depe penerangan itu nyanda talalu bagimana. Nah, itu lagi kok tu. Bukan talalu bagimana, memang nyanda ada lampu situ, Dora. Iyo. Nyanda ada lampu dang memang. Bicara juga terus terang. Masa nyanda ada lampu? So itu di sana kan banyak tu masyarakat, apalagi yang punya oto, punya motor, banyak kejadian-kejadian, ada pelemparan. Bahaya le katu itu. Bahaya. Jadi ini katu bukan mo bilang apa, kang. Banyak sekali tu torang jaga lia pemerintah, dorang jaga bekeng taman-taman. Tu di tengah, misalnya dua jalur bagitu to. Iyo. Jadi dorang bekeng taman-taman di situ. Itu le katu musti taru kira. Taru kira. Itu so bagus, so bagus. Ada mo tanam biar cuma pohong kacili-kacili. Iyo. Mar di situ musti lampu le. Musti kase lampu, ada penerangan. Mo bekeng taman, kong kalau nyanda ada lampu. Karena biasa bagini ya, sama dengan tu kejadian dang. So lama, ini so lama skali itu. Pa Romi dang dulu, dia da pulang. Torang pe tamang sandiri dia da pulang dang di sana. Kong dorang pura, asi so jam 4 subuh. Nintarin gelap, dia kasiang depe niat bae. Orang ada kase berhenti pa dia, oh kira ada mo manumpang. Manumpang atau apa. Dia mo suka tolong orang. Mo suka tolong orang. Bagitu pas dia pi berhenti, eh, so deng kawang kote da kaluar. Banyak. Dorang cuma pancing satu orang. Satu orang. Jadi musti hati-hati. Lengkali torang serba salah, kang. Mo bantu tako, nyanda mo bantu rasa kerene. Padahal torang pe niat itu, dorang suka skali mo bantu orang. Iyo to. Mar torang pe keselamatan le terancam. Kage sama dengan tu kejadian sama deng Romi tu hari. Iyo, di situ kan terlalu banyak pohong-pohong. Jadi ketu tu lantaran so tatutu deng pohong, mungkin ke ada dorang mo bikin penerangan, mar so bukang penerangan jalang, so penerangan pohong. Iyo. Makanya itu pohong potong ka sana. Iyo, dorang bilang dorang tata dang sana itu. Iyo, artinya katu nyanda pangkas, nyanda kase botak enteru dang tu pohong dang nyanda pangkas-pangkas enteru bagitu. Iyo. Artinya ada depe sisa tu cabang-cabang yang so baganggu tu, apa, kabel-kabel listrik, so tatutup-tutup akang di jalang. Nah, itu yang musti peremajaan kwa dorang bilang. Betul sekali, ngana. Peremajaan, kote. Peremajaan. Penanaman ulang. Aduh, dari tadi itu da tunggu, tunggu peremajaan. Betul, koma. Da inga-inga, apa ini mo bilang ini, peremajaan. Peremajaan. Sama deng kalapa, dang kalapa so, kalapa tua, sekarang dorang so mulai potong, to. Iya. Dorang so juga ganti deng kalapa-kalapa, peremajaan depe. Mar itu untuk dulu, ta nintau kalo sekarang, eh. Kalo torang mo potong pohong kalapa itu, Iya, iya, iya. torang dapa charge 250, torang musti bayar. Oh, bayar begitu, eh? Iyo, torang musti ganti itu 250. Kalo nyanda, karena itu katu biar bagimana, itu peresapan air itu yang luar biasa. Torang apalagi Manado, Sulawesi Utara ini terkenal dengan nyiur melambai. Nyiur melambai, iyo, to. Jangan so jadi nyiur melambai-lambai. Kurang jadi ciri. Karena apa? Da lia kamari so bukang pohong kalapa, so perumahan samua di Ah, betul. Ada lah. Jadi di sana masih ada. Ah, iya. Dapa mo potong pohong itu, misalnya kalapa itu dapa 250. Itu 250 itu mungkin pemerintah bukang for dorang, bukang for dorang. Itu dorang mo ganti akang pohong. Iya, betul. Dorang mo tanam di mana yang memang, biasa kwa kalau penanaman-penanaman pohon bagitu, dorang lokasi-lokasi yang rawan dengan banjir. Makanya dorang, oh, ini ada lokasi yang rawan banjir, di sini dorang mo tanam akang pohon. Apalagi sekarang kan banyak sekali to, torang ja lia-lia dang. Bukan cuma Minahasa Utara, di Kota Manado juga, di pinggiran-pinggiran. Banyak sekali tu so bikin pemukiman-pemukiman baru, perumahan-perumahan baru to. Wilayah mana, Tondano, Minahasa, Tomohon ada le, kang. Tomohon, Minahasa Selatan, kebanyakan dang. Iyo. Lantaran katu penduduk so lebe banyak. Lebe banyak. Cuma katu sapa katu tu mo larang ngoni mo bikin pemukiman-pemukiman. Nyanda ada, kang. Cuma tetap jaga itu lingkungan. Ada apa kote, ada misalnya kalau di pemerintah kota, dinas Tata kota. Perkim kah, Perkim. Oh, perumahan dan pemukiman. Nah, Perkim. Perkim. Nah, itu katu musti le tarukira. Iya. Jangan katu, oh, minta izin ne, kita ini katu kan mo proses mo bikin perumahan le, nyanda gampang to. So musti ada surat, ada izin. Banyak depe proses, banyak depe izin. Nah, dari pemerintah sebelum ini, ini torang bacarita dulu ya, bacarita. Nanti sebelum ada izin, itu pemerintah kamari survei akang ka sana dulu depe tampa. Pi balia sama-sama deng itu pengembang. Iyo. Oh, mo di mana ngana mo bekeng akang rumah? Oh, di sini. Serta pemerintah so lia, oh, iyo, iyo, torang mo kase izin, asal di bagian ini, di bagian ini musti ada area Taman. Area Pekarangan dang itu. Hijau, bagitu. Boleh mo bekeng akang tampa-tampa dudu-dudu anak-anak mo bermain, asri, yang penghijauan bagitu, supaya asri. Betul. Eso-eso ngana kalau pemerintah ada dengar, dorang ngana jadi kepala dinas. Perkim. Mar katu di luar baku sedu harus itu. Iyo. Supaya dang torang juga mo, sedangkan torang umpamanya torang apa itu sebagai mo pembeli dang, umpamanya torang tertarik to, oh, di sini perumahan ini bagus. Dia pe ada beberapa taman-taman, taman-taman apa, taman kota atau taman-taman apa dang, supaya katu juga, supaya dapa lia asri atau bagimana. Rupa depe bahasa Indonesia itu dang, kalau rupa torang bilang kan, bekeng rumah asal jaga tu lingkungan. Rupa depe bahasa Indonesia torang, pemukiman baru yang ramah lingkungan. Iya, betul. Bagitu. Itu so torang, kau nya salah, sabantar so torang mo dialog itu, kang. Sabantar ada dialog, apa, tentang pemukiman baru ramah lingkungan. Ya, ramah lingkungan. Ini ada depe apa kata, depe narasumber, ada Dwi Sawung. Dia sebagai wahana lingkungan hidup. Ada juga Bapak Yosafat Timotius Moniaga. Dia pemilik Moniaga Group. Ada juga Bapak Alexander Watimena. Dia kepala Dinas Perumahan dan Kawasan Pemukiman dan Pertanahan. Pertanahan, Provinsi Sulawesi Utara. Sulut. Deng, Utu, sebelum torang mo bacarita banya le ini dia. Itu di situ ya, so 07.35. So lewat kote. So asik bacarita. Torang dulu mo jeda sadiki dulu, kang. Nanti sabantar torang mo baca yang mo suka, so bergabung deng torang di YouTube RRI Manado, di WA, torang mo baca-baca samua itu yang ngoni ada chatting-chatting pa torang. Oke, jang lupa ne, kase kemari komentar, saran, atau jalan kaluar, solusi tentang torang pe topik atau hari ini tentang beking rumah, mar jaga itu lingkungan. Itu lingkungan. Silakan. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi. Torang bale ulang le, kang, Utu. Torang bale ulang, so mo baca-baca torang pe chatting-chatting, torang pe komen, mo WA di YouTube. Mar kote sebelum torang mo baca, Utu, sabantar dorang mo kase inga. Sabantar torang ada mo bekeng. Oh, depe pelaksanaan Bintang Radio. Iyo, Bintang Radio RRI kote ada mo bekeng Bintang Radio tanggal 25 ini hari, no? Ini hari. Di studio RRI Tikala. Jadi mo kase inga, musti kase inga kata tu peserta-peserta. Iyo, jangan lupa. Putra maupun putri. Iyo, tu remaja kan, 16 sampe 18, 18, 16, 16 sampe 25. Iya. 25. Yang penting kayak yang so mendaftar jangan lupa. Sabantar datang semua mulai itu pertandingan. Iyo. Kong katu depe apa? Utu, nda lia kita so pe gaga skali bagini. So itu tadi pantas Utu lia-lia kiapa do ngana so pe fasung, so pe fasung bagini. Ih, Utu dalam hati Utu bilang, "Paling ngana da pake badak La Tulip ini." Oh iyo no. Aduh, depe semengken. Nah, depe semengken. Depe semengken, depe pupur, depe pupur. Depe pupur. Depe alis. Depe kening. Lebe apa dong bilang, cingklong atau kinclong itu dong ja bilang? Lebe kinclong, lebe kinclong. Rupa bahasa sekarang lebe glowing. Glowing. Rupa itu di antara apa kang, torang pe sponsor for torang pe bintang radio sabantar ini dia dari PT Rembaka atau La Tulip dengan, duh, kita so aus babacarita-bacarita deng Utu dari tadi. Aduh, apalagi sekarang jam panas-panas bagini. Iyo. Dor lebe, memang lebe cocok karena minum HZO. Tamu minum dulu, air mineral. Kalau Utu kok ja bawa jam modal di oto. Tinggal gitu. Minum jo Utu. Nanti Utu bawa sana, ada dua di sana, ada dua, Utu minum jo. Memang katu. Mar sadap skali komang, dingin-dingin do sadap skali. Beda katu deng laeng-laeng. Kalau memang ini minum katu HZO. HZO katu ini, HZO. Memang dorang bilang ngana pe rasa aus ilang. Sama deng ada bajalang di so panas-panas skali dang. Tenga-tenga hari tua, kong bagitu dapa HZO kong minum, oh, rupa memang da ilang tu aus. Aduh, memang katu, mar coba jo. Yang penting torang sebentar ingatkan, itu pelaksanaan bintang radio. Jadi torang pe peserta-peserta siap, jaga kesehatan, toh. Supaya katu mo kase penampilan yang terbaik. Dari ini, abis dari sini torang ada depe audisi per korwil kwa Utu depe. Sekarang ini depe audisi per korwil. Dari korwil, torang mo bertanding, mo lomba ulang per korwil, misalnya berapa ini torang kan maso yang dapa putra-putri ini, yang lolos to. Nah, mo per korwil, korwil 5. Kalau Manado, korwil 5, dia maso Manado, Tahuna, Gorontalo. Nah, mo adu dulu ini, mo lomba dulu dorang ini, tiga RRI ini. Nanti kalau dari tiga RRI ini, misalnya dari Tahuna yang dapa, Tahuna yang mewakili antar korwil seluruh Indonesia. Oh, bagitu dang. Iyo, dari antar korwil seluruh Indonesia. Nah, dorang so mo pigi ka Jakarta mo lomba. Mo cari memang sapa yang mo dapa juara bintang radio di 2025, putra-putri. Oke, dang. Jadi memang itu persiapan-persiapan ini memang so musti lebe mantap. Musti lebe mantap. Kase fit bae-bae itu. Iyo. Baca kalau so ada pa Utu. Ini semua baca dulu. Ini ada dari Kristo, Kristosi. Oh. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Selain depe lingkungan, torang juga musti cek bae-bae kata depe legalitas developer perumahan. Oh, iyo. Rupa torang pe Perum, aduh, so lunas dari bulan Februari 2024. Cuma depe sertifikat rumah kata belum dapa. Oh. Serta tanya, aduh, dorang kasiang pe banyak skali alasan. Oh, bagitu. Oh, biasa kwa bagini. Ini dorang pe pikiran, Utu, biasa bagini. Misalnya itu dorang belum bekeng, mungkin belum bekeng sertifikat pemisahan. Oh, bagitu. Misalnya katu masih 1 kintal tu dia ada bekeng ini, Utu. Iya, iya, iya. Misalnya ada 100 unit. Nah, 100 unit ini masih dalam satu sertifikat. Belum ada, jadi belum ada pemisahan. Oh. Jadi katu musti depe proses mungkin agak, mungkin lama dang kang mo baku pisah ini. Misalnya katu ada 100 unit, 100 nama berarti itu, toh. Iya, 100 sertifikat. 100 sertifikat yang musti kaluar. Jadi memang mungkin itu sedikit lama dang kang. Jadi basabar jo, yang penting. Mudah-mudahan katu kang seperti itu. Iyo, jadi dia da tambah le, tolong ne. Lantaran tu orang-orang kantor developer perumahan itu, kita tahu dorang kata tiap pagi ja baputar Ba Ober pa depe kantor. Bagitu jo ne. Terima kasih. Sapa tahu dengan dari Ba Ober kita dorang kase capat akang itu sertifikat. Itu pengurusan, kang. Dari Kristosi. Oke. Ada le? Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Untuk bagian rumah harus pertahankan itu area hijau, kata. Jangan torang mo potong pohong sambarang. Mar jangan juga mengganggu itu birman. Yo. Mar usahakan pohong yang pende-pende jo. Jangan yang tinggi-tinggi. Iyo, yang cangkok-cangkok, buah-buah yang cangkok-cangkok jo bagitu. Banyak sekali. Sedang durian, Utu lia jo so ada yang cangkok, so pende-pende. Iyo, so pende-pende. Di pot bunga reken so ada depe buah no. Iyo, itu no sadap sekali to mo lia. Jangan nyanda ada kintal kong Utu tanang kayu jati. Ta mo baca dulu di sini Utu ne di WA. Dari Om Nokpus Kopat Paniki. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Pemukiman yang baru dan lingkungan yang aman, asri, bersih, merupakan cerminan iman orang-orang yang taat dan setia pada Yang Sang Pencipta. Deng masyarakat yang mengadakan penataan lingkungan yang baik, membuat apotek hidup, dapur hidup, bunga-bunga yang indah seperti Taman Eden yang mula-mula. Sangat membantu pemerintah dan masyarakat sekitar. Oke. Itu dari Pak Nodi Puskopat Paniki. Iya, ini ada Marcos. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Aduh, so jadi pasangan rupa so mulai serasi, kang. Dari dulu torang dua serasi. Iyo, so lama skali nya baku dapa ini. Cuma kok Marcos mo bilang, memang betul skali. Torang juga salah satu ada rumah di perumahan. Mar memang semua perumahan-perumahan sekarang so ada sadia akang itu taman-taman. Iyo. Deng torang pe rumah juga ada halaman kacil, biar cuma kacili, mar ada for mo tanang pohong, ada for tanang rampa-rampa. Terima kasih ne dari Marcos di perumahan. Makasih. Kata. Nah, selamat pagi RRI Ba Ober, selamat pagi pendengar di mana saja berada. Yo. Nova Nender, Watulambot hadir mengenai pembangunan rumah, harus jaga itu lingkungan. Musti tahu tu kebersihan, jangan ngoni kata di ujung mana-mana kata ada sampah, datang buang di kampung sablah. Oh, iyo kote, itu jo kang, Ba Ober memang mantap. Oh, jadi depe maksud, jangan itu sampah mo buang di kampung sablah. Iyo. Dorang bekeng bersih dorang pe halaman, mar itu sampah dorang pi buang pa birman di sablah. Itu nimbole katu. Bagitu. So, kalau memang tu birman nyanda bekeng rumah atau cuma utang sasaja, boleh sto mo buang akang. Mar kalau katu dia ada rumah, baku inga sadiki, iyo to? Dari sapa ini? Maria, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Aduh, kalau bicara tentang perumahan, memang katu banyak sekali lika dan liku kisah sedih di hari Minggu. Karena apa ta bilang bagitu? Lantaran tu torang kasiang, torang pe, kalau ujang betul sekali aer so nintau ka mana. Kong tu sabla rumah le, dia beking depe fondasi pe tinggi skali. Iyo. Jadi tu aer so nintau mo ka mana. Bagitu jo ne, jaga itu torang pe hati supaya tidak ada perkelahian di antara kita. Terima kasih. Kalau Utu pe fondasi rumah so tinggi skali, iyo, tu otomatis dia tu paling tinggi, no. Aer katu dia tere-tere dia. Dia cuma balindungi katu pa dia dang, nyanda mo taru kira di sabla. Musti baku birman, musti baku sayang. Baku sayang. Shalom, Utu deng Tanta Dora. Yo. Sesuai dengan IMB lagi kata. Soalnya ja bekeng pajak, jaga minta tu IMB. Ya. Kong depe tirisan, jaga lia no, dari Sea Mitra, dei Suot Mundung. Kembali di YouTube RRI Manado, dari Tina Yustina. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Dora. Pagi. Tersedianya area pemukiman yang baik saat ini sudah menjadi kebutuhan. Hanya saja, lokasinya harus tidak mengganggu, apalagi kata sampai merusak lingkungan. Iyo, terima kasih. Betul, betul. Iyo. Musti jaga memang tu lingkungan. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Badiri rumah musti pake rencana. Banyak kota kawa babadiri rumah, so tau-tau dekat jurang, dekat kuala, kong mo bapaksa akang mo badiri rumah. Serta ada bencana, marenge-renge pa pemerintah minta bantuan. Nintau, nda ada perencanaan waktu badiri rumah. Maaf ne, dari Ombuds Malalayang. Betul sekali. Ini dari Like. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang beking rumah mar jaga itu pemukiman. Ah, ini bagus sekali mo angkat itu. Sebab banyak sekali rumah yang torang lia skarang, dia pe badiri rumah so di tampa di pinggir, ada di pinggir kuala. Kong ternyata itu tre, aduh, orang-orang yang so dapa lia dang apa, mampu. Mampu kong memang intelek. Mo salah-salah kong mo bilang pejabat. Ada yang so badiri di situ, ya, serta datang kemari banjir, sedang depe rumah pigi aer bawa. Nah, itu katu musti jaga, jaga itu lingkungan, jangan sampe lingkungan juga ada mo da timbul depe amarah. Terima kasih ne, dari Like. Deng bagini, Utu. Ada misalnya ini kuala, kang. Iya. Ini kuala so ada 6 meter. Yang tadinya ini kuala ini 6 meter. Kage depe tahun berikut ini kuala so jadi 4 meter. Ah, so babakacil. So babakacil rek kamari dia. Ba abis itu so kurang 3 meter. Nintau ini masyarakat sandiri so kase, so ambe tu itu kuala pe basar itu, dia dorang so babekeng akang, tamba-tamba akang rumah, mo tamba-tamba akang dapur. Ah, bagitu dia banjir basar, bagitu ujang karas, otomatis katu dia cari depe jalang. Iyo. Dia cari depe jalang. Dia cari di situ, dia lewat di situ, bagitu guhi, bagitu guhi pe basar, sudah selesai rumah. Masyarakat mengeluh. Mengeluh. Nintau kote dia ada, ada ambe tu depe jalang aer. Itu katu musti tarukira le, kang. Iya. Terutama itu yang, oh, banyak kita da lia, banyak kita da lia, dorang da ambe tu kuala-kuala so dari berapa meter, tapi itu kan nyanda mungkin juga mo ambe kalau nyanda ada izin. Ah, betul. Nda mungkin yang terkait-terkait itu nintau. Pasti kan ada izin dulu, ada pemberitahuan dulu. Iya, betul. Nyanda sambarang le katu, Utu, dorang mo bangun rumah, mo ambe kuala pe lebar itu dia kong tanpa sepengetahuan dari terkait-terkait itu dang. Nah, kita mo baca jo, Utu, ah. Jadi torang pe topik masih tentang beking rumah mar jaga itu lingkungan. Masih mo babaca di WA. Tabea Baober, Dora deng Utu, di Tomohon kata cerah, Pak Jokowi bilang. Rencana akhir tahun menjadi pengembang alias developer tampa tinggal yang sangat terjangkau depe harga. Yakni kata RSSSSS. Aduh, banyak sekali depe S ini. Heeh, rumah sederhana sangat sempit sekali. Wah, Pak Jokowi bilang. Ada dari Rudolfo. Selamat pagi, Baober. Tentang beking rumah mar jaga itu lingkungan. Memang torang juga orang perumahan, perumahan di dekat bandara sana. Banyak sekali perumahan yang timbul di sana. Itu kadang-kadang juga torang mo lia tu perumahan itu so biking rusak lingkungan. Padahal kalau mo pikir, beking rumah itu harus ada tersedia lingkungan, ada biar sebagian kecil ada depe lingkungan supaya torang dapa lia asri. Asri. Terima kasih dari Rudolfo kata di perumahan. Perumahan. Ini dari Frans. Ya. Frans dari kantor Dewan Kota, dia bilang. Tabea Om Utu deng Tanta Dora. Yo. Mana Tanta Tin, kata. Oh, Tanta Tin masih ada ba apa ya, dorang bilang healing-healing. Iya, ada ba healing-healing. Ada Tanta Tin, ada ba apa dong bilang, ada menikmati. Healing-healing dorang bahasa sekarang. Oh, bahasa sekarang healing-healing. Iyo. Utu ada tahu. Ada ba berlibur, berhibur-hibur diri kata dorang, dorang tu. Oh. Basanang-sanang. Yang penting healing, bukan tagiling-giling. Nyanda, nyanda. So nyanda ada kata, so nyanda ada dang, to. Tu kiapa ngana pe doi, Om Utu? Kiapa kata dia da tanya Om Utu pe doi kiapa? Itu kok ada kos kaki kalamari atau apa ini? Ah, ada carita ini Utu ini. Itu no tu Utu da bilang kos kaki, aduh kasiang, jangan sampe doi ngoni simpang di kos kaki. Pengalaman. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, beking rumah mar jaga itu lingkungan. Pe banya yang model ndak butul. Makanya, beking rumah sesuai ukuran kwa. Apalagi memang harus ada yang sesuai ukuran yang ada di sertifikat. Sertifikat. Jang ambe orang punya deng pemerintah punya. Apalagi biasa torang ja batalebe depe batas. Terima kasih. Kasih. Dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Mo kase inga kwa pa pemerintah, kalau mo kase izin beking perumahan, kase inga akang tu perumahan. Musti ada pengelolaan sampah sandiri. Ada perumahan di wilayah Minut, sampe jalan muka, so mo sampe di jalan muka Kota Manado. Kong sepanjang jalan punung deng sampah dari perumahan. Kong sapa mo angka, Manado bilang, bukang dorang pe sampah. Ah, salam sehat dari Pak Maksi dari di Taas. Betul. Depe jalang kata, depe jalang muka wilayah Manado. Oh, kalau itu, ya, pas Pak Maksi kang ada ba maso di WA. Itu di Minahasa, mo maso dang, Utu, mo maso Perbatasan Minahasa Utara Manado. Perbatasan Minahasa Utara Manado. yang mo arah Teterusan kan, Teterusan dia sama mo ka Brimob, no mo maso Brimob bagini. Ah, di situ kan pemerintah dia kas tu maso Kecamatan Mapanget dia. Maso Kecamatan Mapanget. Yang tu Pasar Peru mo ka sana. Iya, iya. Nah, di situ katu so dapa larang memang. Ya, so dapa larang mo buang sampah di situ. So, pokoknya so dengan cara apapun pemerintah kota katu so angka kang tu sampah. Iya. Namanya kalau mo kase biar itu maso wilayah Kota Manado. Nah, itu sampah-sampah katu memang dari Minahasa Utara, dari perumahan-perumahan yang ada di Minut, yang sebagian di sana dong, kompleks di sana. Nah, itu tiap hari, tiap hari pemerintah kota angka depe sampah. Larang di satu, dapa larang di tampa satu, dorang pindah di sablah. Bagitu dorang dapa larang, le dorang jaga ulang di sablah, dorang sorong kamari sadiki. Padahal Utu tau, so ada CCTV di situ. Iya, so ada CCTV. So ada CCTV. Mar mo bagimana? Serta pagi-pagi kamari, pagi dapa lia bersih, depe jam 6 kamari, aduh, duh, duh, sama deng gunung komang. So itu. Nintau mo salah, mo bilang bagimana. Padahal so bilang, dilarang buang sampah di sini. So, dorang so catat sama deng depe perda-perda, mar tetap. Tetap. Sedangkan apa dia bilang, sudah dikasih CCTV. Nanti denda bagini-bagini, ah, tetap dorang buang no. Ini dari Arifandi. Pagi, Baober. Pagi. Tabea, Om Utu deng Tante Dora. Jang lupa jaga lingkungan deng kerja bakti antar warga, kata. Ini di Kota Manado, kerja bakti so rupa kurang no. Padahal kata, padahal bagus untuk jaga itu silaturahmi. Iyo. Terima kasih dari Arifandi. Betul no, kadang-kadang juga mar pala-pala katu lengkali dia babilang to, Dora. Eh, masyarakat, besok hari Jumat, lantaran hari olahraga, torang pake deng kerja bakti ju. Mar memang tiap hari Jumat dorang kerja bakti. Tiap hari Jumat. Mar kadang-kadang dorang, aduh, la serta dengar kerja bakti, mar jangan dorang bilang, jam 9 bakumpul di balai. Kok? Lantaran mo penerimaan bansos. Capat skali. Jam 7. Baru setengah 7 dong so ada. Mar kalau kerja bakti. KTP fotokopi dua lembar, dong bawa ampa lembar. Ampa lembar. Mar beda-beda nama. Iya. Shalom, selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Dengan orang Paso, Tante Seska, Onibala Sanger. Oh, Tante Seska. Pesan kata do Om Utu, selama Tante Tin nda ada, banyak kata tanta-tanta cantik yang jaga batamang deng Om Utu. No, oh, apa Om Utu dang? Don Juan, oh, Om Utu. Salam jo for Tante Tin kata ne. Ya, ada dari Meici. Selamat pagi. Pagi, Meici. Tante Dora deng Om Utu. Semoga hari ini kata lebe bae dari hari-hari kamaring, ne. Amin. Semoga juga samua ada bae-bae. Ya, cuma mo bilang kwa, dimudahkan, dilancarkan, dan disukseskan. Samua akan menjadi lebih aman. Terima kasih dari Meici. Terima kasih. Oke. Ada dari Tanta Keke Wondal ini. Yo. Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu di Tataran Satu Tondano. Kebersihan dan keindahan itu kata sebagian dari iman. Tanamlah dapur hidup, bunga-bunga to yang indah supaya mo bangun pagi kamari ada lia sadap dang, dapur hidup. Iya. Nah, segar skali, makanya hati sanang. Makase, Baober. Terima kasih. Ada dari Seren. Keke Wondal bilang gini, "Baca, Dora. Semua abis jam dari kalamaring nyanda dapa baca." Oh, kalamaring kasiang nyanda dapa baca. Nyanda dapa baca. Ini ada dari Seren. "Selamat pagi, Baober." Pagi. Aduh, Tante Dora deng Om Utu, kita ada pengalaman. Apa do tu? Pengalaman da tinggal di perumahan. Kong tu di sebelah rumah ada kata piara kambing. Ya, kita ada tanang kasiang ini, duriang dengan rampa-rampa, ada tanang gedi. Pagi-pagi, kambing so kunya depe ujung. Terima kasih dari Seren. Pagar jo deng, daripada baku tasala, pagar jo kasada deng burung. Kadang-kadang kok sekarang kurang ja pake undang-undang sapu-sapu dada. Oh, iyo. So nya pake tu bamara, lantaran mo pikir, mo bamara le kage le baku sala. Lengkali baso sapu so ja manyanyi. Manyanyi mar da basinggung kote di sabla. Selamat pagi, Baober. Cuaca kata di Tamara cerah, ceria sekali. Makasih dari Bunda Vilma. Oke, dah. So abis, Pak Utu? Iyo, iyo, terima kasih juga samua. Ternyata so dapa baca katu samua. Jadi memang katu betul, torang mo bilang, memang kalau torang mo bangun rumah atau mo biking rumah atau mo badiri rumah, torang musti jaga itu lingkungan. Musti jaga tu lingkungan. Kalau sabantar ada masyarakat yang mo penasaran, kang. Iya. Boleh penasaran, boleh mo batanya-batanya sabantar. Di jam 9. Di jam 9. Iya, ada torang pe narasumber. Apalagi ada Pak Alexander. Iya. Kang Watimena, dia, Pak Alexander sebagai Kepala Dinas Perumahan, Kawasan Pemukiman dan Pertanahan. Nah, itu Perkim tadi, no, tadi bilang Utu, kong Utu bilang kita ada kata depe kepala dinas, Utu bilang kita tu kepala dinas. Utu ini, Pak Alex mo marah bagitu. Ada juga, ada Pak Dwi Sawung, ada Pak Yosafat Timotius Moniaga. Jang lupa, dia pe host. Depe host. Depe host Noni Octavia. Jadi di sabantar so ada depe kepala dinas, so ada depe pengembang, so ada depe pemerhati lingkungan hidup. Nah, sapa yang mo suka mo batanya bagimana-bagimana, sabantar boleh di jam 9. Deng jang lupa lagi, Dora, mo bilang, kalau torang ada salah-salah kata, jang taru kira. Jang taru kira. Jangan marah. Torang mohon maaf ne kalau ada salah kata, torang nyanda sangaja. Ini cuma torang bawa secara humor, iyo to, supaya pagi-pagi torang semua ada rasa tatawa. Tatawa. Sampe di kantor, tatawa, biar baku mara deng maitua paitua. Iyo, tetap tatawa. Sampe rumah dapa dengar pa Utu deng Dora, tangisi-ngisi. Iyo, oke dang. Oke, iyo, terima kasih samua ne. Terima kasih, selamat pagi. Selamat pagi. Yuk. Dah. Dah.